kacang tunjin dibueknyo di anak jo minantu. Ha, awak baa marasonyo, Bu? Iyo juo ka dikunyah gigi lah jarang. Ah, barati lah kurang rasaki awak di kacang tunjin. Dulu baknyo awak lo kacang tunjin tu, Bu. Ah, di awak lah gaek, ah, dikurangi rasaki di awak lai. Oh, kareh jo ati nak makan kacang tunjin tu, diblender. A manfaatnyo? Ilang raso susah, mandapat patunjuk dalam hidup. Ah, kalau ado ibu-ibu nan maraso susah iduik, kalau ado rasaki basadakah. Kalau ndak amuah basadakah, sampai mati susah. Inyo tu, Pak, nan ka mailangkan raso susah awak tu, ado solat, ado sadakah. Di solat bana awak, awak ado pitih untuak basadakah. Ndak amuah awak sadakah, nan sifat susah awak tu ndak amuah ilang. Caliak dalam surek Al-Ma'arij, surek nan ka-70, ayat 19, 22, 23, 24, 25. Lalu di sini diterangkan oleh Allah, sedekah itu menghilangkan raso susah. Nan ka dihilangkan, Bapak Ibu? Susah. Ndak susah dia, raso susah. Jadi, hilang rasonyo, Bu. Kalau Bu hilang rasonyo, nanti Bu tuntuik ka Bu. Ustaz ngecek sadakah mahilang susah. Ambo ndak ado mangecek hilang susah doh. Mahilangkan raso susah. Ya, maknyo beda tu, Pak. Baa tu beda. Ado urang susah tapi indak maraso susah. Ado ndak, Pak? Nyo susah iduiknyo, Pak, tapi nyo ndak ado maraso susah. Ado urang indak susah, tapi nyo maraso susah. Jadi sadakah tu, ibu-ibu, mahilangkan raso susah, bukan mahilangkan susah. Nan susah jadi, Ibu. Ibu baduo se gaek-gaek di rumah lai, anak di rantau. Di rumah tu, bah, awak mamasak, awak mancuci, awak manyapu, awak sagalonyo awak mangarajoan. Kan susah awak ni, Bu. Tapi ati awak sanang. Ah, tu urang susah ndak maraso susah. Ah, dalam hal keadaan mode itu, tibo telepon dari anak. Ah, kecek anak ka awak, "Pak, Pak, Mak, deh, taragak bana kami jo ama jo apa. Kami karajo, anak kami sakolah, ndak bisa kami pulang doh. Ka siko lah ama jo apa, deh, ko pitih ka ongkos." Ah, barangkek tibo di sinan, ah, kecek anak, "Salamo ama jo apa barado di siko, ama jo apa ndak buliah karajo-karajo. Tibo di ibu ndak buliah mancuci, ndak buliah mamasak, ndak buliah manyapu, ndak buliah maisi halaman, pokoknyo ndak ado karajo-karajo. Ado nan karajoan ko?" Ah, kecek anak, "Lah salamo ko kami manyusahan ama jo apa, kini saatnyo kami manyanangan ama jo apa." Alah nyo pai karajo, ah, keceknyo, "Lah ma, Pak, ah, kami ka pai karajo lah, ah, jan kalua-kalua rumah lo ama jo apa ndak, ilang bekonyo." Ah, baa rasonyo, Bu? Ikan nak manga-manga, Bu, dah tu tahu makan se lai nyo. Ah, itu nah urang sanang maraso susah. Inyo sanang tapi, ah, di rumah susah tapi, ah, tu nyo. Tu bedanyo raso susah dengan susah. Jadi sadakah, solat, ah, tu akan menghilangkan raso susah. Awak ko dijadian oleh Allah, Bapak, susah, ndak sanang doh, sadonyo samo dek Pak tu. Caliak dalam surah Ma'arij tu, Pak, "Innal insana khuliqa halu'a." Bahwa sungguhnya manusia tu dijadikan bersifat keluh kesah.